nyaka mane sinalo ixesha lokuthwasa kwehlobo, sibe nalo ixesha lasehlotyeni, sibe nalo ixesha lasekwindla, sibe nalo ixesha lasebusika. Now siphakathi ke siya ecaleni ebusika ngoku okanye sesisecicini uba sibugqibe ubusika. Now kubalulekile ke mafama into yokuba ixesha nexesha lonyaka lazi into yokokuba likuthwalele ntoni. Loo nto ikwenza ngalo lonke ixesha uhlale uchophe phezu kwezithende. Ngalo lonke ixesha uyayazi into yokokuba laa kit box yakho yokugcina izixhobo eziluncedo lokuqala. Ndiyaxolisa kancinci nje bhuti wam. Uva impilo. Sakusindwendwela nini? Uyazi ukuba umnxeba ngamnye awenzayo okanye i-text iya kwi-funeral cover yakhe yasimahla. Yokutshata nini? Uza kufowuna efowunile de afikelele okungenani kwi-R120 aritshatsha ngayo ngenyanga. Thina ngekayamkeli i-friend request yam. Ngencoko nganye okanye iscroll ufumana i-funeral cover ye-R10,000 simahla. Recharge njenge-R120 rhoqo ngenyanga ufumane icover. Awugcwalisi forms, i-debit orders, akufuneki novavanyo lwezempilo. Recharge kwi-VodaPay app okanye udayile *123#. Kukho imiqathango. Further together. Vodacom. Vodacom's Red Hot Deals presents 2 phones, 1 great price. Get 2 iPhone 15 128GB smartphones for only R999 per month over 36 months on a Red Flexi 170 plan. Plus, a Flexi 90 plan on the second SIM and 3 months Amazon Prime on us. Don't miss out. Hurry in store or shop online. T's and C's apply. Further together. Vodacom. Bhuti wam mandixolise nje kancinci ngaloo ntengiso iye yasiphazamisa nje sisanda ungena kumxholo wethu. Mphulaphuli ke nawe kuwe ndixolise kakhulu kodwa phaya ndiyacinga emizuzwini engamashumi 45 uza kupha ithuba lokuba ke ungene usikhumbuzo nje phaya ke kuWhatsApp wethu ungangena 0648546398. Masibuyele kuwe tata apho estudio. Ndiyabulela kakhulu msasazi. Into lesiza kuyicacisa msasazi ibundana. Ndicela into yoba imibuzo sinike noba kupha between 2:45 and 10:02. Otherwise Yes. basayenza nge-25 to no andizulenza ixesha. Ndicela uzicelela nje loo ndawo. Izawuba phayana emizuzwini engamashumi 45 bethile intsimbi yesi-7. Ndiyabulela kakhulu siya. Bendisathi ke mafama la box ugcina kuyo izinto zakho eziluncedo lokuqala. Ixesha nexesha kulamaxesha bendiwabalile onyaka yiba uyilungisile. Now ndifuna ke sifunde into ethi mafama, imbovane ayisuki sekunetha okanye sekubanda ukuyokhangela ukutya eziza kusebenzisa ngexesha lemvula ngexesha lemvula nexesha lengqele. Isuka imozulu iseme kakuhle. Yiloo nto ingase nathi ke singabafuyi ke sifunde kulaa nto incinci kakhulu kuthiwa imbovane ukuzilungiselela ukwenzela into yokokuba singasuki sele konakele. Now ukuzilungiselela ke kwangexesha yenza loo nto ungalahlekelwa kakhulu okanye ungalahlekelwa kwawena xa sinokukuthelekisa nabo bathi siyakuyibona ngelo xesha ibhlorho seyisiwa. So umfama ke olungisa kusengethuba nguye oqaphileyo, nguye otyebisa imfuyo yakhe, nguye oyigcina imfuyo yakhe isempilweni. Umzi iChiron Agri mafama ngalo lonke ixesha uhleli nani evukani, uhleli nani kwi-WhatsApp platforms unicacisela ngekuba zeziphi izinto masizilungiselele ngeliphi ixesha. Now ithi ke loo nto ngokukhula kwakho uwedwa, ngokukhula kwenu ningomakhelwane, ngokukhula kwenu niyilali, ukukhula kwesizwe gqibelele, sifuna ukwenza loo nto ke ngezi zicatshulwa simane sizenza. Ndifuna ke siyiqaphele ke into yokokuba noxa ubusika busecaleni, noxa sizawungena kwintwasahlobo ngokwamaxesha onyaka August, September, October, kodwa inyani emsulwa yethi ukutshintsha kwemozulu, kukutshintsha kwezinto kanye ngeli xesha kwiindawo ezininzi ufika ingca isome kakhulu kunangela xesha kwakuthiwa kukuqala kohlaza. Now xa ingca ke yomile, loo ngca ayityeki emlonyeni wesilwanyana, ayithatheki kwapha, ayihlafuneki, ihlafuneka kanzima kakhulu. Yenza loo nto ziyonqene zihambe imigama emide zishiya ingca apha
ziyoyitya kude, kodwa laa ngca ziyitya kude phaya ayohlukanga kulaa ngca ziyishiye kufutshane namakhaya. Ndifuna sibambe ke into ethi ukoma kwengca kanye ngeli ixesha iyakuxelela into yokoba ngelaa xesha yayiqala ukoma zabaleka izondlo-mzimba ezibizwa ngoba yiprotein zotshona phantsi komhlaba. Kanye ngeli ixesha sithi kuthwasa ihlobo, izondlo-mzimba ezityebisa imfuyo ezifana neprotein zisahleli phantsi komhlaba, nezo zishiyekileyo engceni azifunyanwa ngumzimba, zitshixelekile phaya engceni. Ewe, ndifuna sikhumbule zikhona izinto ezitshixela ingca kule ngca yomileyo, abakhumshileyo bathi zii-tannins and terpenes. Zezi zenza le protein incinci ishiyekileyo engceni, ishiyekileyo engceni ebifanele uba ithatha inxaxheba ekubeni noko imfuyo yakho ibe nabo ububhetele, ngoba yakutyiwa ingca ifanele uba igcwala igazi. But yakutyiwa ingca sisilwanyana ifanele uba igcwalisa igazi, ngoba into etyiwe sisilwanyana ukuze izondlo-mzimba zifumaneke emzimbeni zihamba ngegazi. Kodwa ke kuba le ngca yomile kukweza tannins and terpenes sithi zizitshixo, ayifumaneki kwaloo ntwana ikhona kuloo ngca. Now ndifuna ke siyibambe into ethi njengoba isilwanyana esi sitya ingca sifumana kunzima, kwa ukusilwa kwayo kwaleyo ithe yathathwa yafakwa ngaphakathi eswini kuba nzima kakhulu into yoba mayisileke. Ndifuna uzoba lo mfanekiso msasazi. Phaya esiswini kukho iirhorhwana ezidingeka kakhulu, eziyimpilo esilwanyaneni, ezimsebenzi wazo ikukutya, ikukusila laa ngca, ziyoyikhupha sele ilungele ukokuba umzimba ungakwazi ukufumana ezaa zondlo-mzimba. Kwa ezaa rhorho ndithetha ngazo, kuba le ngca yomile zifumana ubunzima kakhulu ukuyisila le ngca. Ngokokufumana kwazo obo bunzima, ngoba nazo ukuze zondleke bezidinga le ngca, bezidinga ezaa zondlo-mzimba zikulaa ngca, yenza loo nto zingabi nayo amandla, yenza loo nto zife. Kwa ezaa rhorho zimsebenzi ikukusila ingca, loo nto ithi ukuyigqibela usilo kutya luyasilela, alwenzeki, because ezona zinto befama zisila le ngca ziphelelwe ngamandla, ezinye zazo ngokuphelelwa ngamandla zilambe ziyafa. Loo nto ikhokhelele ekubeni isilwanyana esi siye sibhitya emzimbeni, ngeli xesha wena ubusithi noko le ngca ziyayitya. But ngokwezi meko ndizibalileyo yenza loo nto isilwanyana sehle emzimbeni, siluze amandla ekuhambeni kwethuba, kube nzima nokuhamba ekuhambeni kwethuba, sibe siyafa. Kodwa ke into ozoyiqaphela kweso sithe safa, uyawuqaphela uba nyhani bebukhona ubunzima nobukhokhelele kohlulakaleni kwezaa rhorho zisila ingca. Uzawufika phaa ngaphakathi esiswini, ingakumbi kwesa sisu sithi yiBhayibhile. Esa sisu ufika kukho ubulongwe obomileyo bungathi ngumgquba. Loo nkomo inobo bulongwe ngexesha isaphila, kwa kwa ukukhupha kwayo ubulongwe, obu bulongwe ibiqhineka bebuphuma buzizigaqa eziqinileyo. Iyakuxelela ke into yoba konakele, bekungasileki ukutya phaya ngaphakathi. Now singamelana njani ke nale meko? Now izinto ekufuneka uqiniseke ngayo, qinisekisa into yoba uyondla ngezondlo ezichotyiswe kakhulu ngale nto sithi yiprotein, le yenza imfuyo yakho mayibe iyatyeba. Now uyancedisa ngamatye achotyiswe kakhulu ngeproteins, ezaa blocks zikhothwayo imfuyo, uyancedisa kakhulu ngeli xesha ukuba ukulaa ndawo ingca isome kakhulu. Now kukho into esibiza ke esiya ngoba yi-easy graze. Yes. I-easy graze ingumgubo, i-easy graze ekuncedisa kakhulu ngokuthi uyifake ekutyeni, ngokuthi uyifake okanye emanzini azoselwa sesi silwanyana usuku nosuku, deske ingca yohlukane nokoma. Le easy graze into eyenzayo yona incedisana nawe mfama okokuba le ngca ezinkomo bekunzima ukuyithatha kwaphaya edlelweni, zikwazi ukuyithatha lula, zive inika umdla, ityeka, zive ihlafuneka, ingapheleli apho yakufika esiswini. Ezaa rhorho bezifumana ubunzima ukuyisila le ngca, yomeleza ezaa rhorho zikwazi ukuyisila laa ngca, inika amandla kwezaa rhorho
zikwazi ukuyisila lenxa. So ukusebenzisa kwakho i-Easy Graze ikuncedisa ke ngalonto. Okwesibini i-Easy Graze la nca phaya kuyo besithe kukho izitshixo ezenza into yoba esisondlo mzimba sityebisayo singafumaneki nokokuba sesikhona kulaa nca. Sathi ke ezaa zitshixo zibini, tannins and terpenes, umsebenzi we-Easy Graze kukuvula ezaa zitshixo okokuba maziyenze ikhululeke le protein ifunyanwe ngumzimba, zakube ezarhorho ziyityile laa nca umzimba utsho ukwazi ukuyifunxa, zikwazi uba noko zithi noba zitya ingca eyomileyo uzibone noko zithi ndijonge, ingabi zinkomo ezimqolo ubonakala amathambo, ingabi zinkomo eziphelelwa ngamandla, ingabi zinkomo ekunzima nokusukuma kodwa zityile le ngca beziyityile. So ukuncedisa kwakho nge-Easy Graze ikuncedisa kakhulu ekubeni le ngca makwenzeke izinto sendizibalile ndingazuziphinda. Yes. So ndifuna ke sikhumbule into ethi yenza zikuxaxele ukutya oku kakhulu, zenza ziyixaxele ukuyitya lenca le-Easy Graze. Le-Easy Graze awukwazi ukuhlala ungenayo ngeli ixesha ingca isomileyo because ikuncedisa kwezinto sele ndizibalile. Ukuba ke i-Easy Graze awukhange ube nayo, ingxaki ozodibana nayo kukoma kwele nto kokutya ngaphakathi esiswini. Now ibizwa ke ngoba laa nto yinyongo eyomileyo. Mafama, isifo inyongo sizintlobo ezimbini. Ikhona i-wet gall sickness, inyongo emanzi, yenziwa lela khalane limthuthu. Alikho ela khalane ngeli ixesha. Elikhona lilambele phaa emzimbeni, alifunxi kwagazi because alivani nengcele. Now eyona nto igqiba inkomo kakhulu ngeli ixesha singena kulo yile nto sithi yi-dry gall sickness, inyongo eyomileyo, le yenziwa kuba zisitya le ngca yomileyo. Now la Easy Graze ikunqandela into yokokuba esi sifo sithi yinyongo eyomileyo singabi sangena ezinkomeni zakho, kodwa ingathethi ukuthi ezo sezihlaselwe sezinwala mgquba phaa ngaphakathi eswini sezikhupha ezazigaqa zengqatha ezomileyo, i-Easy Graze iza kunyangela loo nto. Yona i-Easy Graze ibikunqanda into yoba ungayifikelela kuloo meko ngokwenkomo zakho. Kodwa xa sowufikelele kuloo meko ke ngoku wenza ntoni mfama? Nazi ezi nkomo ziqhinekile, nazi ezi nkomo zitshenge zisezikhulu, nazi ezi nkomo futhi iyakhawuleza inkomo ephethwe yilaa ngxaki ukuhlala phantsi. Ngeli xesha ityebileyo intle uvele uyithibone ithi buthatha ihlale phantsi ingafuni kwakutya, into eyifunayo kakhulu ngamanzi kakhulu. So into efuneka uyenzile ke kuloo nkomo ibonise ezo mpawu, funeka ufune laa nto kuthiwa yimithombo, i-king corn, ufune laa nto kuthiwa yi-yeast, ibe yiswekile mdaka. Now laa king corn inkoduso ngesiXhosa. Laa king corn igube ibe fine, amacephe wayo abe yi-4 enkomeni, ngamacephe ayi-2 egusheni. Ugalela icephe le-yeast uba wenzela inkomo kulaa macephe ayi-4, kodwa ugalela iteaspoon ye-yeast kulaa macephe ayi-2 e-king corn xa ugalelela igusha okanye ibhokhwe. Then ugalela amacephe abe 4 eswekile mdaka uba wenzela inkomo, ugalela amacephe 2 uba wenzela igusha emanzini ame ngohlobo ngamanzi angangeniphu 250 milliliters for igusha nebhokhwe, kodwa yi-half a litre yamanzi kwinkomo. Now uyiselise ke ngokule nkomo okanye le gusha, uyiselisa kane ubuncikane bamaxesha, ekuseni, emalanga, usuku olulandelayo, ekuseni, emalanga. Ikhawuleza laa nkomo ikhululeke, uyibone ibuyela ekubeni ubulongwe ibe bubulongwe, ingabi zeza ngqatha zomileyo. Ewe yincedise ke ngoku because okwakuhlala kwayo yenza ikhawuleze iphelelwe ngamandla, ibiphantsi koxinzelelo, iintsholongwane ezingena zizokwenza izifo zingena lula. So yitofe nge-Maxeted 23% LA or Maxeted LA, yitofe nge-Bicobolic okanye i-Maxi Bico Super, yiseze i-Complex Forte. Now ezo zinto ezo zincedisana nalaa mxube we-king corn ne-yeast neswekile mdaka, ziyenza le nkomo ikhawuleze ibuyele
kwisimo esiright mandiwaphinde yi-Maxitet LA or 23% LA, yi-Bicobolic or i-Maxi-Bico Super, yi-Complex Forte. Loo ntlanganisela idibene nalaa mxube we-yeast iyayisukumisa laa nkomo nokokuba ibiseyihleli phantsi. Masehlukane ke nokoma kwengca ukuba ingxaki zintoni omawuzilindele, isisombululo sisicacisile. Masingene ke kwintshulube yesisu. Intshulube yesisu siyibiza ngoba yi-conical fluke. Izaba ingxaki kakhulu kweli ixesha singena kulo. Le ntshulube kaloku yile xa ufika phaya esiswini esikhulu, ufika kukho amabhola amancinci alingana nentlabathi angathi yinyama ecukene ehleli phaa kumphakathi wesisu, okanye ehleli kanye ethe saphaya ekutyeni oku kusesiswini. Siyibiza ngoba yi-conical fluke. Ayisosifo laa nto uyibonayo, koko luhlobo oluthile lwentshulube esilibiza ngoba yintshulube yesisu. Ihlasela kakhulu inkomo, igusha, ibhokhwe, ewe nazo naziphi na izilwanyana ezityisayo zasendle zihlaselwa kakhulu lo hlobo lwentshulube. And le ntshulube ndifuna siyibambe into ethi izalela amaqanda athi ephumela, izalela amaqanda phaa ngaphakathi esiswini. Now la maqanda aphuma nobulongwe. La maqanda akuphuma nobulongwe, iimeko zivuma, kushushu, kuyanetha, ayaqanduselwa kwi-12 ukuya kwi-26 days ephumele ngaphandle, ingakumbi kweli xesha lokuphela kobusika. Ukuqanduselwa kwezarhorhwana because yintshulube ethanda kakhulu indawo enobumanzi, ingakumbi phezu kwemilambo, phezu kwamadami. Iyingxaki kakhulu kwezi ndawo kunkcenkceshelwayo kuzo. Now ithi yakuphuma ke ngoku iqanduselwe liqanda, ikhangele laa nto kuthiwa ngusinyeke, inkumbamdodo, the snail. Ithathwa ngusinyeke ikhulele isigaba esithile phaa kusinyeke. Now ihlukane nosinyeke ingene emanzini, iqala ibe yilaa nto ngokuthiwa sisabonkolo, the tadpole. Ngunojubalala ohamba phaya emanzini, ngunojubalala ohleli phaya engceni phaya kwezaa ndawo zimanzi. Ifika inkomo iyotyalanca, ifika inkomo iyosela laa manzi, iyithathe iyibuyisele ngaphakathi. So ijikeleza ke ngolo hlobo ukusuka enkomeni ukuya emhlabeni ukuya emanzini ukuya kusinyeke ibuyele esilwanyaneni, iyoba zezaa nto sizibona phaa ngaphakathi esiswini. Now into ebalulekileyo ke yinto ethi le ntshulube iyingxaki kakhulu xa isengumntwana. Noko xa seyiphakathi ngokukhula naxa seyindala, ubungozi bayo kukuba iyophindaphindana because iyozala kakhulu ezinye, but ngela xesha isengumntwana itya kakhulu umphakathi lo wesisu. Yenza loo nto loo nkomo kube nzima ke ngokwisisu ukusebenza, ukusila ukutya okuya. Yenze loo nto le nkomo uyibone isehla egazini, uyibone iinkophe zamehlo zimhlophe because kutyiwa isondlo mzimba, iprotein zezarhorho. Yiloo nto igazi liya liphele. Xa igazi liphelile emzimbeni uqaphela iinkophe zamehlo ufika zimhlophe xa uzijonga iinkophe zamehlo. Na uboya obu buba iba ngathi inkomo le igodolayo, kunoba bushayine bulale uboya bale nkomo bumile. And into eyikhupha phaa ngasemva ayinyamezeleki kukunuka. Now yonke ke loo nto yehlisa imveliso yeso silwanyana. Uba besisenethole ngaphakathi lingaphumela ngaphandle lifile. Ukuba ibizawuthatha inkunzi ingangayithathi inkunzi. Uba ibivelisa ubisi ingangakwazi ulikhulisa ithole life indlala ngoba ubisi luyaphela emibeleni. Andiqondi ke kwezi zinto zizinto ozinqwenelayo ngoba nenyama eyaloo nkomo inyama engatyekiyo because ibhityile, because esasondlo mzimba kuthiwa yiprotein simke nayo le ntshulube. Now kubalulekile ke into yoba ukuyinqanda iinkomo zakho mazitye kude nezindawo zinobumanzi, ezindawo zima amanzi. Now akukho buchule bugqibeleleyo wena siya because iinkomo zizungatyi kwezo ndawo, ingakumbi thina sibuye ezilalini. And azuzungayo yosela amanzi zithathe ezazabonkolo. Now yiloo nto sisithi kweli ixesha sizongena kulo, kulaa kit box yakho okanye kulaa box yoncedo lokuqala,
qinisekisa into yoba iyeza elibizwa ngoba yiLevox likhona phaya, because lilo elikuncedisa kakhulu ekubeni le ntshulube ibe iyafa. Ewe uzofika ibaliwe kumayeza amaninzi, umzekelo uzawufika ikhona kwi-Overdose 4 kwigusha eseza igusha nebhokhwe, uzawufika ikhona kwi-Trinex Plus, but elona yeza likwazi ukuyibulala kwizigaba zonke zokukhula yiLevox. Amanye amayeza la ndiwabalileyo ayibulala kwisigaba esiphakathi, ayibulala isigaba sobudala, ibe elona xesha iyingozi kakhulu kuxa isangena phaa, isafika phaa ngaphakathi esiswini isengumntana. So udinga iyeza elizokwazi ukuyibulala kwizigaba zayo zonke, kanye nesa isigaba sisobuntwana obuncinci kakhulu. YiLevox ke enokwazi ukwenzela loo nto. Iyaseliswa ezinkomeni, iyaseliswa ezigusheni, iyaseliswa ezibhokhweni. Right, sibulele kakhulu kuwe Tata Sivuyile Nqetho apha kwezolimo. Mphulaphuli ndiyabona into yobana phaa exesheni lethu sinemizuzwana nje sifikelele phaa apho besitheke siza kuvula iminxeba khona, kodwa ke ndiyafuna into yokubana siqale phaya evenkileni ukwenzela into yokubana singazuphazamisana. Inombolo ke benditshilo ndathi uza kusifumana kuyo ngu-064 854 6398. Sikwazi ukufumana, ngena phaa kwi-comment section kuFacebook wethu sikhona, we are live streaming ngeli xesha, Vukani Community Radio, okanye ke uthumele i-voice note yakho ibe ngaphantsi komzuzu nomyalezo nawo ungawufaka. Masibaleke siphaya entengisweni. Sizwe sakuthi ixesha lolwaluko lifikile. Uyani makwethi nigqibelise. Ulwaluko sisithethe esihloniphekileyo esiphawula uhambo olubalulekileyo lokungena ebudodeni, ukukhusela ubomi, impilo nentlalontle yabakhwetha luxanduva lwethu sonke. Amaziko karhulumente ukuhlolwa kwempilo phambi kolwaluko aza kuvulwa ukususela ngomhla wesi-8 kule nyanga yeSilimela aze avale ngomhla wesi-3 kwinyanga yekhala. Abazali, iinkokheli zemveli kunye noluntu bayakhuthazwa ukuba baqinisekise ukuba onke amakhwenkwe ayahlolwa impilo phambi kokuba baye esuthwini. Khumbula, ulwaluko olukhuselekileyo luxanduva lomntu wonke, ukukhusela ubomi, ukukhusela inkcubeko. Mabaye bephila babuye bephila. Lo myalezo uvela kwisebe lemicimbi yemveli. Right, mphulaphuli weVukani Community Radio. Xa imizuzu ingamashumi-46 ibethile ke intsimbi ka-7 o'clock, kulapho ke sithi khona sivula iminxeba kuwe, okanye ke siphinde sibuyisele intambo phaya kuBhuti Sivuyile, sizokwazi into yokubana sigqibezele mhlawumbi zikhona zinye zimbini izinto kanti mhlawumbi ezisaseleyo, kodwa ndiyafuna into yokubana ke siyojonga phaya on our Facebook, phaya kwikhasi lethu lonxibelelwano. Sibona ke abaphulaphuli ngabe ke bathini ngeli xesha. Akhona Peter uthi sisonke Msasi uphaya eTakastad, ukanti ke uAthule sisonke Msasazi secala e15 encamela. Right, ngathi sinaye ke umphulaphuli phaya emnxebeni. Molo mphulaphuli, molo mfama. Molweni. Molo mfama. Okay. Yes, molo tata. Siyakuva tata. Andimva mna Siya. Ndiyamva mna pha, uyandiva wena tata? Ndiyakuva wena Siya, but umfama andimva. Ithini ingxaki yakhe sishongathe? Onoshongathe? Akakathethi, ingathi uyancediswa nakwebeka. Right, okay. Masigqibezele phaya kuFacebook. Mhlawumbi uzawuphinde afone uAthule Mtsume. Uthi okay ubesithi ukunye nathi kodwa ke unawo umbuzo. Lo mbuzo kodwa ke ndiyacinga into kubana ke awukho lapha enqubeni. Uthi
ndihleli nani ndifuna usibuzela ukuba iitapile ndingakwazi ukuzilima ngoku. Masijonge siphinde ayiviye yam le. Molweni ekhaya. Phila sisi. Siyaphila enkosi tata, kunjani kuwe? Kuhle nakuthi. Yesizani manje andinambuzo ukuthi utata azawazicacisa kini manje khanze ndimane ndibhala lamayeza manje wabizi. Otherwise hayi utata uyicacisa clean mana nambuzo ndimamela bakuzwana. Alright, sawucela into yokubana shiya iinkcukacha zakhe ukwenzela into yokubana uzokuzifumana kakuhle ingakumbi ke lamayeza ebewakhwaza apha emoyeni. Inkosi sisikhona. Siyabulela kakhulu. Right, umfama but sivuyile uyacela phaya ekhaya ukuba ke uzushiye iminxeba yakho ukwenzela into yokubana uzomnceda nje ingakumbi ke ngamayeza lawa ukhe wawakhwaza. Phulaphula ke wevukani community radio ndiyafuna into yokubana ke siyojonga pha on our WhatsApp as well. Benditshilo ke ndathi sifumaneka kweli cala Komani 0648546398 ndifumana nantsi i-message phaya ku WhatsApp. Uthi apha molo msasazi ndicela uncedo. Uthi ke amatakane ebhokhwe ayafa akanamandla ndingancedakala okanye ke ndingawatyisa ntoni njani ndilapha eBirch Farm kwaVenene nguMr Pinini Mketso. Nguye ke omnye umbuzo sinawo phaya ke Mr Sivuyile. Ndibambile msasazi ndingangena? Ungangena. Ndiyabulela kakhulu. Umfama obebuza ngetapile angakhathazeki. Kaloku sithetha ngempilo yemfuyo. Ngenye imini uzawufika ozokwazi ukucacisa ke ngoku ngezilinywayo. Yes. Umbuzo esinawo apha ndizama ukhangela uthi amatakane ayafa. Ndifuna uqonda uba ndingawatyisa ntoni. Lo mbuzo ke msasazi uyafuna siwukhangele. Ndingavuya umfama athathe iinumbers zam so that akwazi undinika more but okwangoku make ndibe ndisithi ezona zinto zibulala kukhulu amatakane eyokuqala lutyatyazo gazi okanye aqhineke ufike encwina eduntsa kungaphumi into phaa ngasemva ingakumbi lamatakane asengaphantsi kwenyanga ezimbini. Yiloo nto sisithi ukuba ngawegusha imaxitrim mayihlale ikhona, ukuba ngawebhokhwe imaxisulf LA mayibe khona, ukuba ngamathole la mayeza omabini ayangena ematholeni nale maxisulf LA iyangena ezigusheni iyangena ezibhokhweni. Now elinye lalo mayeza angasebenzisa lona kuba imeko yile ndicacisayo alitofe iintsuku zibe 3 zilandelelana elincedisa elitakane ngokulinika amandla nokutya esiswini ngokulondla ngento ebizwa ngoba yi-Diomec plus kwananjalo aliseze i-complex forte. Sawungena nzulu ke xa sendikhangela enye into ebulala kakhulu amatakane ngaphandle kokutya zintshulube. Yiloo nto ndisithi xa efika kwiiveki ezintandathu waseze ngemaxilint kushe ubala iveki ezintandathu kwakhona uwaphinde ukuwaseza nge-endolint uphinde ubala ezinye iveki ezintandathu uphinde uwaseze kwakhona nge-ovidose 4. Enye into ebulala amatakane kakhulu zezifo zibulala ngesaquphe. Ngenxa yexesha ke andikwazanga ungena kuzo kodwa into ebaluleke qinisekisa amatakane xa efika kuma-30 ezelwe wathintele nge-Oviclos P emveni kwe-21 days uthintele nge-Oviclos P ulandelise nge-Decasure. I-Decasure oza kuyiphinda kabini ikunqandela ezi zifo zibulala ngesaquphe. Na ukutya ngokwasematakane ukuba ngawegusha ilamb and ewelik ingakuncedisa. I-Herbivore all-in-one ingakuncedisa. La Herbivore all-in-one iyangena ezigusheni iyangena ezibhokhweni iyangena ezinkomeni okanye ezibhokhweni ukutya okungqale ngqo kubizwa ngoba yi-elite goat pellet. Siyawukhumbula ke sithethe nge-easy graze kweli ixesha sikulo ela easy graze nakulamatakane mayingene ngetakane ngalinye kula manzi azoselwa ngamatakane yi-half ye-teaspoon. Uba amatakane ayi-50 zii-teaspoon eziyi-25 kaloku yila half ye-teaspoon ngetakane ngalinye. Siyawukhumbula igusha usuku nosuku ifumana i-teaspoon ye-easy graze, inkomo ifumana icephe usuku nosuku lwe-easy graze. Now enye into ke emanditsho into ethi
eli ixesha sizawungena kulo lixesha lamakhalane ayaqalisa and amakhalane walinga awazilungiselela ngoku uthi ndawuthi xa sendiwabona uba manintsi ezinkomeni zam kube mnandi wawisayo usengxakini kakhulu kukho ikhalane eligrey ofika apha ebusika lilambe lingathi lomile kodwa libambelele phaa enkomeni lihleli ingqele alivani nayo and alikwazi ukushukuma nokuhambahamba ngexesha lengqele lizifihla libe flat phaya enkomeni kodwa xa kuqala ukuba shushu qala unethi imvula liyaqala ukutya ligcwale ligcwalise inantsika umzimba walo elo khalane lenza inyongo isifo laa nyongo bendithe inyongo emanzi elaa khalane leli lenza umanzabomvu and uAugust September ngeli xesha kuqala imvula zoqala kuqala kunetha lelona xesha efuneka uqinisekise into yoba uyadipha ngalo ngela xesha because ukho waliyeka phaya koNovember sele lande kakhulu and sele ligcwele kakhulu edlelweni awuzudipha idlelo kuzodipha inkomo now ukele ngeli xesha lisagcwalisa umzimba lingekawi liyozalela emadlelweni so uAugust September qiniseka into yoba i-Ivamax Platinum uyazitofa ngayo la Ivamax Platinum uyitofa ihlale ixesha elide yi-45 emakhalaneni yi-96 days kwintshulube ingakumbe ezantshulube ezimsundululo izibulala phaya ngaphakathi sibe neediphu ezingaxutywa ngamanzi esingabiza kuzo i-Attila okanye i-Ectoshield okanye i-Maxipor mandiphinde Attila okanye i-Ectoshield okanye i-Maxipor eyi-1 kweza diphu mayihlala ikhona now eza diphu azixutywa namanzi zigalelwe emqolo ezinkomeni zigalelwa kwindawo eziyi-7 ezigusheni entloko emakhwapheni emphakathweni embhonweni phantsi komsila chapha nje kancinci zinwenwa umzimba wonke ziwisa kwahlobo lwekhalane phaya kulaa nkomo i-Attila idlule yona iyongena ngaphakathi iyodiliza neentshulube then kuba kushushu uqonda uba ufuna ke ngokuwena ukuzidipha phaya emanzini i-Supertrez 25 ingena ezigusheni ezibhokhweni ezinkomeni uyixuba namanzi i-Supertrez 125 yeyenkomo kuphela i-Bantic yeyenkomo yegusha yebhokhwe umfuyi wamahashi ukunqanda amakhalane i-Maxisayib yidiphu exutywa namanzi elwa amakhalane emahashini ezinkomeni so zidiphu ke efuneka ube nayo eyi-1 ochobe ngayo kodwa i-Ivamax Platinum qiniseka uba uyatofa ngayo apha ekuqaleni kwa-August then uhlale unayo idiphu eyi-1 noba yile ingaxutywa namanzi okanye exutywa namanzi but mayibe khona idiphu ohleli unayo kulaa kit box yakho ukuncedisana nale ngxaki right sibulele kakhulu bhuti wam ndiyacinga into yokubana ngoku eyona nto ibalulekileyo phaya kumfama ingabe kanti ufumaneka njani emnxebeni singekayilibali leyo indawo i-cellphone number amafama endifumaneka kuyo zimbini eyokuqala ithi 079 427 2104 mandiphinde 079 427 2104 right ukugqibelisa ungekayibizi leyo yesibini phulaphula usanda ungena phaya uyabuza into yokubana ingabe kanti nifumaneka phi sicela ubuza kutata afumaneka phi la mayeza kuba kwezi ndawo sithenga kuzo awekho nje kule mizuzwana nje sinayo ngoku le nambaro yokugqibela kunye ke ngoku nokubana ningabe kanti nifumaneka phi inamba yokugqibela ithi 081 028 1130 mandiphinde 081 028 1130 nguncedo now sinesikolo ke esifundisa kuso ingakumbi kwabantu banefoni ezityhilizwayo zino-WhatsApp ubuye funa siqhubeleke nawe apha evekini ungapheleli kuphela apha emsakazweni yiya ku-WhatsApp uwenye yezafoni undibhalele ubhala ifani yakho ubhala i-cellphone number yakho ubhala idolophu okuyo uthi WhatsApp ndakungenelwa yilo message ndiyakwazi uthi mandikufake kwesa sikolo sifundisa kuso ku-WhatsApp sifundisa from Monday to Friday so esa sikolo sikhulise kakhulu abantu ngenani mafama kwesa sikolo
Now kulo mbuzo wokugqibela uba afumaneka phi Siya, umfama makandifonele because andiqondi into yoba la mayeza ikhona indawo ekungathiwa akafumaneki kuyo. Makandifonele so that kwindawo akuyo ndizomxelela into yoba mayikaye kweziphi iivenkile. Otherwise uba silapha eMpuma Kapa ayikho nenye idorobhu ekuthiwa la mayeza akekho kuyo. Ewe abakhona lawo nalawo ake abe aphelile but ubuninzi bawo Siya ayafumaneka la mayeza. Right, siyabulela kakhulu. Ndibulele kakhulu kuwe msasazi, ndibulele kubaphulaphuli bonke bevukani Community Radio. Ndisithi qho ngemivulo mafama masidibane kweli ziko losasazo nizokwazi ukuziphakelwa zishushu ezolimo, ingakumbi impilo yemfuyo. Sifuyile uncedo uncitshana unkwenkwezana uzithulula zishushu. Enkosi kakhulu Siya. Siyabulela kakhulu apho estudio ecala. Right, Mphulaphuli wevukani Community Radio utsho ke qho ngemivulo wena mayibe nguwe naye nibe nedinga between intsimbi yesixhenxe nentsimbi yesibhozo. Right ke Mphulaphuli sizokushiya wedwa iradio lena nomathotholo akazucima siza kukhapha nje kancinci ngoZola Mkhiva usiya phaya kumasiko nesithethe. Mna nawe masidibane ngomso Mphulaphuli phange intsimbi yeshumi elinesibini emini kwinkqubo yosomashishini Essence of Biz. Mathole